Singzani naithongmuani joto khatungma yakarina mathango kaitani rimu phaike hi ksa takhu bukuk ma pha bayap sak baksa jotoni hamjongmu dukhina chowi thango thangna jara shokpaike nukhungni khachukja khoraksana kemajake busu khayok mumbai muju khui tongmanna abo kemajang singino shibo taisa samo kifili mana musungo tai kifili maya abo hai kifili phaya hayungo thangi payo bisiburum thima sal phage khawo tebo yogmu mokulu mukti irekri phayo taklai 2020 bisi October talni neji salmari bai ti prasado phani mukhang chengrenai mujang Dr. Arun Kumar Debbarmano hayungno yakri kadini khuribo thangmani Bisi Sni kawi thangka mutai jaja Dr. Arun Kumar Debbarmano 2013 bisi October talni neji salmari wo or nathok hayungno yakri thangmani sak hamia bwkhani bemar manjagei thwimani jorawo bini jotoi buriki jar umar shikon nathok hayungno tebon mana tongmani nai manangliya katini rimingbai thangima pakya bo khoroksa buani Dr. Tongjamani tini neji eba 20 salmari or nathok hayungno yakri thangmani sal bini othimani salo bini phola khaksangma mani tongthun hne chukna hawo kaitoni thaniwo surimung sanai tongo bini nukhungni bororok tei diamung sanai tongo kaitoni thaniwo bini thima salo bini nukhungni borok bihi busajana buma bupha takhuk bukhukjong bonon berene mutu khui hamjak mungruwe kaitoni thaniwo suriwe mutu khulai tongayo bini phola khaksama tongthang hne nukhungni borok tabu suri mumbai loblaija asuk siniya bini phola khaksama bagai srangchati koktoma chilani bwkhaktwi bo suri mung sanjawo kaitoni thaniwo asuk siniya o khakhamani salo bini nukhungni borok rogo khaksama mane tongthang hne suri jawo